Oke, kita kedatangan paket dari Raja Ram. Unboxing. Dikasih es lebaran nyanyi Pak. Dikasih es. Ini loh Pak, ada kok Pak kumpul-kumpul. Masih ingat ya Pak, uangnya begini 5.000 loh Pak. Uangnya begini 5.000. Kasih ini orang ya, Bapak dengan orang itu kan. Ini 30. Iya, ini enak juga dia. Kita coba.
Lho kae. Ora gelem camedan dhewe ya. Hei, nyapa Ramadan? Neng ndi? Ya ampun. Ya, berapa Mbak beli? Kayak ikan goreng. Ikan goreng. Ada ikan goreng. Ada. Ikan apa? Ikan masak juga ada. Ah, Ikan masak. ikan apa? Ikan masak, ikan goreng. Kalau yang begini Nah, 23 ini. iya. 23 ini juga kan 5.000 satu dibelikan jadi dapat satu. Iya, Mbak. Itu ayam goreng. Wah, ini bagus ayam Ah, goreng.
juga ini. Iya. Ah, Ikan goreng. iya. 10.000 satu. Hah? 10.000 satu. Kerja apa aja? Kan? Nah, kan? Kan iya. tidak ada di masalah besar kok. Tidak ada masalah. Iya, besarnya lawan. Ini kita kita. Ini Ya, kalau belum kasih masak tadi. kasih kering. Ah, iya, iya. Kalau kering nggak enak, sudah aku rebus enak ini ya. Hah? Sudah aku rebus. Iya, saya itu kasih saya. Sudah aku rebus baru aku goreng lagi. Saya mau ikan. Iya, Ikan juga. bakwan itu. Hah? Bakwan. Ikan. Airnya kok, kok. Hmm? Kok ikan. Ini. Ya. Di air itu nih dikasih ikan juga. Akuanya kok. Bakwannya. Ya, berapa saya beli 20.000 kok. Oh, beli ikannya. Ya, sama ayam kok 20.000 semua. Oh, ini 10.000. Iya, kasih aku airnya. Airnya sedikit kok. 10.000 dua di. Kan karena dapat satu. Iya, ini ya. Nah, banyak kok. Iya, banyak